¿Sabías que detrás de calentar tu comida hay una tecnología avanzada basada en principios científicos? Te lo explico en 40 segundos. El magnetrón. Este dispositivo es crucial, ya que genera microondas, una forma de energía electromagnética. Ondas en acción. Las microondas inducen la vibración de las moléculas de agua, grasa y azúcar en los alimentos. Este movimiento molecular genera calor uniforme. Por eso, los alimentos se calientan de adentro hacia afuera en cuestión de segundos. Diseño seguro. Todo ocurre dentro de una jaula de Faraday que contiene las ondas electromagnéticas, eliminando cualquier riesgo para el usuario. La próxima vez que uses el microondas, piensa en el magnetrón y la ciencia detrás de su funcionamiento.